Berngi si mehuli man banta senina Moria, si mulai pe anta bas berngi sendah, sope si mulai pe anta, mari dage ras-ras kita ertoto, ertoto dage kita. La ngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adepenNdu Tuhan, i ja enggo ijaga Kau alindu kami sada wari enda Tuhan. Bage pe bas kesempaten berngi wari enda ate kami ngorati sada bagin i bas kataNdu, gelahna banci kari erdalan alu mehuli, mindo kami man baNdu Tuhan, gelah ijaga Kau alindu kami, iketNdu pusuh peraten kami, gelah kai kari banci sidat kami bas bahan PA berngi sendah enda banci pakeken kami tuhu kami setiap wari, gelah terberita beritaNdu si meriah belang-belang doni. Jadi dage Tuhan, alokenNdu dage toto kami salah serta enda reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Bahan ogenta i bas PA berngi si sendah ibuat i bas Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 6. Ibacaken kami jenda nari, banci ka kari sibaca ras-ras i bas jabuta masing-masing. Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 6 bagenda katana. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh, pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Masih bahan kin lebe rencana si megermet ope denga kita lawes ku bas perperangen? Reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Si barenda kata Dibata si seh man kita. Tema Morianta i bas berngi si sendah, emkap palas kegeluhen jabu. Tujunna gelah Moria meteh maka jabu ipanteki erpalasken kepentaren. Si peduaken, namaken barang-barang si meherga i bas tep-tep ruangen jabu, nina. Jadi, i bas berngi si sendah senina Moria, temata emkap palas kegeluhen jabu, nina. Palas emkap dasar, dasar, nina. Jadi, adi dasar enda kuakap emkap kerina awal lah, awal permulaan dari segala kai pe bas kegeluhenta bage. Lit deba nina sieteh bahwa dasar negara Pancasila, memang bage kin. Jadi, e me ia pandangan-pandangan si ibuat guna bangsata bage. Enda i bas palas kegeluhen jabu nina. Jadi, dasar kegeluhen jabuta. Jabuta masing-masing, senina Moria bage. Jadi, jenda tujunna emkap gelah meteh maka jabu ipanteki erpalasken kepentaren. Bage ogenta ndai nina, menangen mekap kalak pentar asangken kalak megegeh, nina. Engkai maka sempat bage nina isi Pustaka Si Badia, bage sieteh pe usur si begi bahwa akan lebih menangen kalak cerdik ngasangken pintar bagelah. Erkiteken kai? Adi cerdik nina, ipakena kerina pemikirenna guna ndahiken suatu dahin si simpel bage. Uga maka dahin enda banci dung, tapi simpel bage. Adi kalak si megegeh, biasana alu fisik saja dahinna bage. Banci kataken contohna misalna, i bas pertanian ninta, adi sinin kari negara-negara maju, enggo iterapkenna kepentaren kai, ipakekenna teknologi bage. Adi kita i bas Indonesia, Indonesia enda khususna lebe bage i bas kuta-kuta ning kami, biasana gegeh denga nca kerina bage, gegeh bage. Jadi, dari sisi hasil pe lebih maksimal kalak ah ndai bage, lebih maksimal negara-negara maju asangken kita bage. Jadi i bas kegeluhenta pe bage, khususna bagi kita Moria kalak pentar nina. Usur si bagi bahwa jadilah kam Moria si pentar nina. Moria si cerdik, si bijak bage maksudna. Engkai? Erkiteken kita selaku Moria, banci kataken, emkap, uga ningen tiang, ningen tiang i bas jabuta masing-masing bage. Jadi, Moria mulai kita medak nari kin, seh kita tunduh, e lit la man kuitenta bage. Dung sa dah, dung sa denda, dung sa dah, dung sa denda, dung sa dah, dung sa denda bage. Jadi harus pentar-pentar kerina kita ngaturkenca i bas pendahin, bage pe i bas ekonomi, bage pe i bas sosial bage. Jadi i bas berngi enda palas kegeluhen jabu nina. Palas kegeluhen jabu enda adi sibabalah arah sura-sura Dibata, contohna, sada lebe kebujuren, kebujuren si peduaken emkap adi bas Tuhan nina gelah megegeh jabu e kesetiaan. Ula lit je si erban-ban ukurna bagelah. Adi e sipakeken, kuakap jabuta yakin aku Moria, banci sikap bage. Tapi adi enggo kenca kari siban palas jabuta enda, kebohongan, egois, bage pe kita Moria ntah Mamre, e pasti jabuta labo banci jabu si sikap bage. Jadi, i bas berngi si sendah enda nina, Moria pe harus banci namaken barang-barang si meherga i bas tep-tep ruangen nina. Namaken barang-barang si meherga nina enda maksudna senina Moria bahwa tepat sasaran bagelah, tepat sasaran. Contohna misalna, i bas ruang tamu, kai kin harus lit misalna sofa, ntah lit je lukisen, bage. Adi bas kamar kai lit je, misalna tempat tidur, lemari, bage. Enda kak ndu kari bas kamar tidur kari siban je, apa, wastafel. Me lanai pas aturna me, wastafel kari ingana bas diher kamar mandi, ntah darat ruangan kamar bage. Ence bas ruangan tamu kak ndu kari siban je kompor bage. Lanai pas, lanai pas inganna. Jenda maksudna bahwa kita selaku Moria gelah beluh kita mengartiken ntah pe meteh isi jabuta masing-masing bage. Sieteh min uga bapa tengah jabu, sieteh min uga anakta masing-masing bage, bicara lit anakta lebih dari sada, sieteh karakter masing-masing bage. Jadi, enggo beluh kita nempatkenca bahwa, ih, adi bapa enda, ia harus bagenda, harus bagenda, harus bagenda, bage. Adi anak si pertama mungkin, anakku enda kalakna harus melemuk ban, harus bagenda. Nca kemudian anak kedua mungkin, enda harus keras ban, bage. Jadi, adi beluh kita nempatkenca masing-masing ku bas masing-masing pribadi enda ndai, jabuta enda pe kuakap mereh megegehna, bage. Jadi, i bas berngi si sendah enda senina Moria, iarapken kita gelahna banci jadi Moria si pentar ndai, janah banci pe namaken, bage pe ngertiken kerina biak masing-masing i tengah jabuta bage. Gelahna jabuta ndai banci bage oge kuan-kuanen si bas temata berngi si sendah bage. Jadi kami pe enda nca beluh nurikenca, iserahken kami ku diakenta. Bujur. Syalom man banta senina Moria, amin i ja pe kita ringan, tek kami maka i bas pengarak-ngaraken Tuhan Dibata kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Jenda i ja ndai enggo sibegiken kerna penggejapen i bas senina Morianta nari, kerna temanta i bas berngi enda e me kap palas kegeluhen jabu. Tujunna gelah Moria meteh maka jabu ipanteki erpalasken kepentaren. Si peduaken gelah Moria namaken barang-barang si meherga i bas tep-tep ruangen jabu. Jadi jenda ndai si pelebe enggo ibuka arah temanta, teman Morianta kerna enggo turikenna kerna penggejapenna. Jadi jenda adi ikataken jabu, je terdiri antara bapa, anak, ras nande. Jadi i bas kita manteki ntah pe ndalani jabunta, enggo pasti kita mempunyai rencana si mehuli nandangi jabunta, ntah pe usaha-usaha gelah min jabunta e banci jadi jabu kemalemen ate nandangi seisi jabunta, janah banci jadi kedamen nandangi jelma si nterem. Jadi, uga usaha-usahanta ntah pe palasta gelah namin tujunta banci tersehi, tujunta si mehuli nandangi kegeluhen jabunta banci tersehi. Jadi adi sinin i bas ogenta Kuan-kuanen ayat 24, Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 6 ndai, si perlu pe kal iakap kami si jadi palasta ntah pe si jadi dasarta guna kita manteki jabu. Jabu e me kap bas ayat si peteluken ndai enggo jelas ikatakenna, jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Jadi jenda adina iakap kami jabu enda ntah pe jabunta sekalak-sekalak senina Moria kekelengen Jesus Kristus, adi enggo je sipakeken kepentaren ras pemeteh, kuakap enda enggo erdalan alu mehuli. Soalna kita selaku Moria harus pentar, harus kita beluh, uga kin kita sekalak jadi nande nandangi anak-anak ras jadi ndehara man perbulangenta. La banci kita ate-ateta saja. Tapi enda si ban palas kegeluhenta bas jabu e me kap kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Jadi kepentaren si rehna i bas Dibata nari adi sipindo rusur gegeh man Dibata, la kuakap banci meleset perdalanen perjabunta. Seh maka kai ndai tujunta ntah pe kai ndai sura-suranta nandangi kegeluhenta i bas jabunta enggo terlaksana perban sipindo lalap kepentaren i bas Dibata nari. Jadi jenda